Ganet on er bloavezhioù goude ar brezel, giz kalz Bretoned all, hein, ar baby boom a vez graet eus an dra-se, hein, deus ar mare-se. Ma zad oa bet oc'h ober ur staj agronomiezh evit netra en Alamagn e-pad pemp bloaz. Ya, en ur vro a oa labourerezh-douar a oa penn-a-raok en Europa d'ar mare-se. Labouret gant an traktor e-pad pemp bloaz. Kompren hag en ur mod, hein. Ar brezelour marteze ne servijet un dra bennak. Den ebet ne lavar deoc'h an dra-se. Hag ar brezel, ar brezel bet diwezhañ, ar Vretoned a lodenn vrasañ anezho a laboure en douar, da belec'h int bet kaset ba war ar maez. Hag labouret o deus gant an traktor, gant teknikoù all. Pa eo deuet ma zad d'ar gêr, ar c'hentañ soñj en deus bet eo pa vo, pa vo un tammig monez, ket a tra a rin a vo prenañ an traktor. Et da c'hoût, hein. Hag eñ oa lañs eus tapet al labourerez-douar goude ar brezel, bep tammig, ar brezel n'eus ket ma... Oh, allez, me 'mañ ket o vont da lavaret deoc'h, rank ober brezelioù. Hein. Staj agronomiezh, er Saks, en tu all da d'Alamagn, hein, en Alamagn ar Reter, an amzer zo bet, kichen Leipzig, e Kotschau, gant 12 den all, Bretoned holl. Peogwir e oa bet dispartiet, pa oa bet tapet ar brizonidi, e oa bet dispartiet gant an Alamanted daou seurt tud. An du ar re oa deus an Alzas ha Loren oa bet dispartiet eus ar Frañsichenn all. Hag ar Vretoned oa bet dispartiet ivez. Peger touesk ar raktresoù a oa didroc'hañ en div vro. Hag e-giz-se, ar Vretoned zo n'eus bet ar chañs en ur mod d'en em gavout etrezo e-pad e-pad ar brezel. Setu enfin chañs en em gant Bretoned all e oa. Hag ouzhpenn an hanter a oa eizh a oa deus, deus Breizh-Izel. Pad pemp bloaz int bet asambles. Eizh brezhoneger, o kaozeal brezhoneg etrezo. Ha ma zad goude ar brezel n'eus dalc'het da gaout un tamm darempred bennak ganto. Setu pa oan bihan e-giz-se, bon betek an oad ma ma yen c'hoazh da heul ma zud. Bon, war-lerc'h ne zen ket ken, hein, kavout a ret gwelloc'h chom er gêr. Met pa, pa, pa ye da welet e vignoned Brenilus, bon, n'eo ket pell, hein, e Kerne e oamp. En Dreneve, Tonkedeg, ur gumun all en hanternoz a Wengamp, Langidig, Buvri, e-kreiz ar Mor-Bihan. Ma zad o kaozeal brezhoneg ganto tout.